MCA Mwachorebe Kemagia UDA imeye kaunti ya Kisii Moske Dolphin Bwari nigo aigereire miroberi ya serikali usira abantu gwetera ase emoroberio ase gesongonga empowerment programs Moske Bwari nigo boigo amentre buna nigo abeire kirori asa abantu abange bakonyekire kurwase emiroberi yo empowerment yegatonya korire so far usiye itogaiga ase 6 sub counties na nentoroche progress sekenderete na abantu bakonya kuruta mangana nao abantu nko bari 69 shillings but from where I sit ebyombe mbere byakonyekire through that empowerment yakogera naro ebyombe binge abune bya catering na gari nyari bari chache ekyombe nkere gari naro che bakore gazi ya catering bakaye 150,000 bakagora kisuguri bakagora ibintu biri bya catering ikakonye kyombe kyabo mbare naro che nande bagurire mpaka chiema naro rabande bakugura ibirogo ese biganeiri naro abantu ebyombe biri biramo umete mbare bakoye guchibese chiga bachitumia kobagana nande mbare bakoye guchibese chiga bagenda bachitumia cumulatively bakorere gento kiri baguchiba bakoinyora egento kiasugumete totebe a group itogokora amangana yiga empowerment was ekare to ariko likichikura ngakeri ya 2022 ntu akwanete mono on about bottom up eserikali yiganja aringe mo determined ko teba buno montaru sigunse ayimokeriri gugoro so with that tukarigereringe kyomo umugusigo so mongino lenkagari akoba empowered and kabara isina abangina bakwanda bali kichibesa baguchakira ne byasara umuntu nataho chake byasara bechinyanya ako ine interest ya almost 20% ko sekende one kabana twise ko changere byombega from our pockets twarunsi gwa changanke monto changanke nabakonyora yasukiri bangina babiri batatu gose byombe bibiri bitatu bakore iki projects kiganire